Są my synki od Jureckich, mieszkamy na Kleszczówce w Żorach i od 19 lat robimy place i zagrody. We chałupie i we szkole się mówiło. Pogodać to szło, jak się szło do ciotki Hildy i ujka Leona, no to tam się godało. Godało się na Rudzicy u babki. No a teraz to różnie, no raz się mówi, raz się godo. No moje ulubione śląskie słowo to jest takie no, nieprzyzwoite słowo, bo to jest słowo ciulate. No, że to jest takie słowo, że ono jest niefajne, jak w języku polskim to ono jest niefajne, nie? To jest przekleństwo, ale jak się godo tak na robocie kaś, albo się komuś godo, że coś ciulato zrobił, albo że to jest ciulato wygląda, to jest całkiem inne słowo, nie? To już nie jest przekleństwo, nie? To jest takie słowo, że no, za to się nie obraża. No. Jest ktoś zły, ale wie o co chodzi. No, na robocie się raczej godo, bo na robocie są różne fachmany, nie? Na robocie jest chłop, co przyjedzie i przywiezie piosek. Na robocie jest jakiś gościu w koparce, no to z nimi się godo, nie? Jakiś chłop naprawia jakąś maszynę albo przywiezie strumy, no to z takimi ludźmi się godo. No a na biurze no jest, jak jest na biurze, to może by musiała Klaudia opowiedzieć, bo Klaudia najwięcej jest w biurze. Nie? Jako je w biurze? W biurze je roztomancie, bo to zależy od klienta. Jeden przyjdzie i zaczyna mówić, no to trzeba z nim mówić. Są tacy, co przychodzą, zaczynają mówić, ale kończymy na gotce. Są też takie ewenementy, że przychodzi 100% Hannes i wtedy gotka się już fajnie klei. Najważniejsze słowo na robocie to jest kara. No bo kara wozi piosek, kara wozi ziemia, karą się przywozi malta. Malta się przywozi do murowania, no to ku malcie trzeba jeszcze mieć waserwoga. Ku malcie trzeba mieć jeszcze kalfas, żeby murować. Na ogrodzie często się robi lojfy. Lojfy to są takie kanty, do tych kantów też trzeba przywieźć trochę malty, wykopać dziura łopatą. No i na robocie co jeszcze są za narzędzia? No brecha się przydaje na robocie się majzel przydaje. No a we biurze albo na pomiarze? No jak się pakujemy na pomiar, no to na pewno trzeba wziąć termas. No ja. Do tego jakiś heft, jakieś pisoki, żeby zrobić u klienta taki wstępny cechunek. No a jak przyjademy nazad z tego pomiaru, no to trzeba siadać przed komputera i projektować. Projekt zaczął się od takiego problemu, że na fajrant chopy nam zawsze wlazowali w zmaraszonych szczewikach do biura, jak my już miały pomyte, a mieli zaraz przyjść klienci. No i była taka tabliczka pierwsza, od niej była potem cała idea, wycieraj szczawiki, bo namarasisz. No i od tej tabliczki się zaczęło, nie? No, wymyśliliśmy taką tabliczkę na drzwi, przykleiliśmy taką tabliczkę dość dużą na drzwi. No i później się zaczęły kolejne, nie? No bo trzeba było pokazać klientom, jak mają wlazować do biura, nie? No to była tabliczka, sam się wlazuje. Była tabliczka dej pozór, żeby jakaś tam nie wyrżnął kery, nie? Później mamy drzewo do kominka, no to daliśmy tabliczka kuloki do hajcowania. Tam kaj hopy wlazują na robota, napisaliśmy sam wlazują gryfne synki. Kaj mamy cały ten nasz bajzel, napisaliśmy tukaj trzymimy klamory. No i pomału zacznijmy też te tabliczki wieszać nie no u siebie na firmie, ale tak po cichu w różnych innych miejscach. Powiesiliśmy we parku, powiesiliśmy pod lasem, jakaś na drodze, na płocie od sąsiada. No i wieszamy dalej.